guys, today I'm going to tell you about an explanation text. The text is about the process how earthquake. Then, let me tell you about it in Indonesian. Gempa bumi adalah getaran atau guncangan yang terjadi di bumi sebagai akibat dari pelepasan energi secara tiba-tiba yang menimbulkan gelombang seismik. Gempa bumi biasanya disebabkan oleh pergerakan kerak bumi. Frekuensi adalah suatu wilayah berdasarkan jenis dan besarnya gempa yang secara alamiah terjadi dalam suatu kurun waktu yang tertentu. Gempa tersebut diukur dengan alat seismograf. Proses terjadinya gempa dapat dilihat dari penyebab utama gempa tersebut. Gempa bumi ada 3 macam dan dapat dibedakan dari segi kejadiannya. Pertama adalah gempa vulkanik. Seperti namanya, gempa vulkanik merupakan peristiwa gempa bumi yang terjadi akibat letusan gunung berapi. Gempa ini dapat terjadi sebelum dan saat adanya letusan gunung berapi, serta getaran seismik sangat dirasakan oleh manusia dan hewan di sekitar gunung berapi yang berada. Menurut penelitian, gempa vulkanik terjadi hanya 7% dari seluruh gempa bumi yang pernah terjadi di permukaan bumi. Contoh gempa vulkanik tersebut adalah gempa bumi di Gunung Merapi di Jawa Tengah, gempa bumi di Gunung Una-Una Tomini di Sulawesi Tengah, dan gempa bumi di Gunung Peri-Cutin. Kedua adalah gempa tektonik. Seperti yang kita ketahui bahwa kulit bumi terdiri dari lapisan bebatuan. Setiap lapisan memiliki kekerasan dan kepadatan yang berbeda satu sama lain. Lapisan-lapisan kulit bumi terdiri dari lempeng-lempeng tektonik yang saling bergeser akibat aliran konveksi yang terjadi di bumi. Hari demi hari pergeseran ini memunculkan pengumpulan energi stretch yang sewaktu-waktu dapat dilepaskan. Pergeseran lempeng terdiri dari 3 jenis, yaitu pergeseran horizontal yang mengakibatkan sesar mendatar, pergeseran tusukan yang merupakan salah satu lempeng infiltrasi ke lempeng lain, sehingga menimbulkan lembah atau cekungan bumi dan pergeseran tumbukan antara lempeng yang akan terjadi, membuat gunung atau bukit baru. Pelepasan energi pada lempeng yang bergeser ini disebut gempa tektonik. Ketiga adalah gempa susulan. Seperti yang kita ketahui bahwa bumi adalah salah satu planet di tata surya. Setiap hari bumi menerima hantaman meteor atau benda langit lainnya. Tapi saat menerima meteor atau benda langit besar lainnya, bumi akan berguncang. Guncangan permukaan bumi disebabkan oleh jatuhnya benda langit yang disebut gempa bumi. Dari jenis gempa bumi tersebut, gempa susulan jarang sekali terjadi di muka bumi, sehingga para ahli seringkali lalai untuk memasukkannya ke dalam jenis gempa bumi dalam banyak review. Sebaliknya, gempa tektonik sering terjadi dan merupakan yang paling berbahaya. Gempa tektonik memiliki getaran yang kuat dan merupakan yang paling dahsyat. Getaran seismik membuat lapisan permukaan bumi hancur. Akibatnya, permukaan tanah terbelah. Jalan raya di atas rumah dan jembatan serta bangunan fisik lainnya rusak dan hancur. Bahkan dapat menimbulkan korban baik benda fisik maupun manusia. Well, that is the content of my explanation text. I hope you will understand. Thank you for your attention. See you.